Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Инженер ӧнеръя диплом басьтэм но оборонной предприятиосы ужаны интыяськем егитъёс армилэсь отсрочка басьтыны быгатозы. Таӵе ӵектонэн Кун Думае потӥз Россиысь машиностроительёслэн огазеяськонзы. Ӵектонлэн валтӥсь малпанэз — диплом басьтэм егитъёсты предприятиосы кыскон. Оборонная огъетлы ӧнерчиосты дасясь вуз шаерамы ИжГТУ. Татысь потэм инженеръёс уж шедьтыны уг курадӟо. Куд-огез студент дыръязы ик предприятиосы интыясько, но дышетсконзэс йылпумъям бере бадӟым люкетэзлэн егитъёслэн арлыдзы армие мыныны тупа. Нош служба бере тросэз тодон-валанъёс вуно, егитъёс асьсэ ӧнерзыя уж уг ни утчало. Соин вераськон мынэ соосты ньыль арлы армилэсь мозмытон сярысь. Отсрочка улэ вузысь ньыль факультетъёс шедё, со 400 адями. Депутатъёс ӵектонэз умоен лыдъязы ке, инженер ӧнеръя тодон-валан басьтэм егитъёслы тулыс призыве ик отсрочка сётозы ини. Нош Ижкарын уг тырмо на лэсьтӥськон удысын ӧнерчиос: каменщикъёс, арматурщикъёс, бетонщикъёс. Ортчем арын кулэяськон 10 сюрс котыр ӧнерчиослы вал ке, туэ кык поллы ӧжытгес. Таӵе ивортон сёто Ижкарысь калыкез ужен тӥянъя центрын. Лэсьтӥськон удысэн герӟаськем вакансиос ӧжыт ӧвӧл: каменщикъёс, арматурщикъёс, бетонщикъёс сяна уг тырмо маляръёс, монтажникъёс. Та ӧрысь ӧнерчиослы уж сётӥсьёс 6 сюрс манетысен 70 сюрс манетозь уждун ӵекто. Бадӟым коньдон басьтыны луоно вахта амалъя ужаса. Озьы ик уг тырмо эмсузэръёс, фельдшеръёс но врачъёс. Кулэяськон вань инженеръёслы. Туала ужан рыноклэсь куронъёссэ лыдэ басьтыса, азьланяз ужаны малпало Кизнерысь гурт удысъя техникумын но. Матысь аръёсы ини татын электрикъёсты, сантехникъёсты, будосъёсын но емышъёсын ужась мастеръёсты дышетозы. Нош туннэ нуналлы егитъёс татын куинь ӧръя гинэ тодон-валан басьто. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Проводим внешний осмотр машины. Владимир Константинов грузовой машиная экзамен сётэ. Пияш Кизнер ёросысь гурт удысъя техникумын тракторист-машинистлы дышетске. Туэ йылпумъялоз. Дышетском бере тани армие малпасько кошкыны. Армия берысен ещё дышетскыны кутско. Собираюсь на помощника машиниста. Владимир Константинов сямен, техникумез йылпумъямзы бере тросэз егитъёс Кизнер ёросысь мукет каръёсы кошко. Кин ужаны, кин вузъёсын тодон-валанъёс басьтыны. Ёросэ ик интыяны луонлыксы та дыре ӧвӧл. Уго техникум ужлы дышетонъя гинэ начально-профессиональной учреждение луэ. Нош табере инлыкез воштӥськоз, средней специальной луоз. Та дыре ини техникум лицензия басьтыны ужкагазъёс люка. Кыӵе ӧнеръёслы дышетозы, малпасько быдэс ёросэн. Кулэ утчаны, кингес кулэ туннэ, ну, кызьы шуо, рынокын, кин пе кулэ, сое, сыӵе специальностьёс утчаны кулэ и выль сямен соосты дышетыны. Ми тани вераськиськом, мон кызьы шуи ини, военной частен, милям татын бадӟым завод, тодӥськоды уже, отчы кулэ, кызьы мон шуи, тани сантехникъёс кулэ, вентиляционщикъёс кулэ, вот, сыӵе электрикъёс кулэ. Сыӵе, ну, ӟуч сямен вераса, рабочей специальностьёс кулэ. Али Кизнер техникумын 187 пиналъёс куинь удысъя дышетско: тракторист-машинист, повар-кондитер но лэсьтӥськон ужъёсъя мастер. Выль ӧнеръёс усьтӥзы ке, ватсаса юрт но кулэ луоз. Со сярысь кенешемын ни. Соослы ворсам нылпи юртэз висъялозы. Отын лаборатория но мастерскойёс но усьтозы. Кутозы выль дышетӥсьёсты но. Али ужаськомы ми асьме выпускникъёсын но, соосыз дышетыны лэзьыны мукет учреждение, чтоб соос заочно ке но мед дышетскозы. Ну и мукет учебный заведениосын, кытын ке но туж трос, договариваться кариськомы дыр ини высший учебный заведениен, чтоб по совместительству хотя бы пока на первое время, пока ӧм шедьтэ, соосын договариваться. Выль ӧнеръёсъя дышетскон интыос арлы быдэ сямен усьтозы. Вуоно арын гурт удысъя механизация ӧръя 30 егитъёсты люкалозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь возёсъёс тулыслы дасясько ни. Гурт ужъёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ ог 80 процентэз тракторъёс, грузовой автомашинаос, герыос, 70 процент котыр кизён агрегатъёс, усыос тупатъямын-выльдэмын. Сьӧлта ёросысь «Звезда» возёсын техниказэс тупатъян борды сӥзьылысен басьтӥськизы. Гурт предприятиын нуналысь нуналэ та ласянь уж нуиське. Кылем арын техниказэс трослы выльдыны быгатӥзы ке но, вужъёсызлэсь палэнскыны вазь на, соос ялан тупатъямез кулэ каро. Тулыслы ваньмыз пыр-поч дасямын луыны кулэ. Ремонтировать карком тани, БДТ карком, борона карком, это самое, кое-что дасяськом каллен, это самое. Кыед поттӥськом тани али, это самое, своими силами. Вот. Ужаськом, дасяськом. Нош Россельхознадзор дорамы вуись пакетъёсын кидысъёсты чакласькыса басьтыны куре. Отысь ӧнерчиос верало, кидыс басьтыку одно ик чаклано, пакет вылын ГОСТлэн куронъёсызлы тупа шуыса гожтэмез луыны кулэ. Озьы ик кидысэн ӵош лыктӥсь свидетельствоез возьматыны куро. Вераны кулэ, берло ар куспын алама кидыслы ӝожтӥськисьёс ӧй вал. Но ужпум вань ик: куд-ог учыръёсы киземысь номыр уг поты яке возьмамтэ будос будэ. Таӵе учыръёсы вузкарисьёс доры яке фитосанитарной надзор ёзэтэ 51-05-12 телефон номеръя вазиськоно. Шаерамы ужзэс мытӥзы литературалэн ареныз герӟаськем пумиськонъёс-адӟытонъёс. Нырысетӥез «Калыкъёслэн эшъяськонзы, литератураослэн эшъяськонзы» нимам ужрад ортчиз Йӧскалык библиотекаын. Нош секыт карнанзэ пельпумам басьтысал, ведраысь дунвузэ гучыкен юысал. Вячеслав Ар-Серги куноослы аслэсьтыз ужъёссэ лыдӟе. Туала, аспӧртэмлыко, сюлме пырымон. Солэн книгаосыз пыр быдэс дуннеысь адямиос удмуртъёслэн сям-йылолъёсынызы, малпанъёсынызы, улэм-вылэменызы тодматскыны быгато. Ӵапак таӵе книгаосты «Калыкъёслэн эшъяськонзы, литератураослэн эшъяськонзы» адӟытонэ Йӧскалык лыдӟиськонниын ужасьёс люказы. Удмурт литератураен ӵош татын ӟуч классикъёслэн ужъёссы возьматэмын, мукет калыкъёслэн книгаоссы пыртэмын. Ӵапак соосын туэ матэгес тодматскыны лыдӟиськонниысь ужасьёс ӵекто. Кызьы асьмеос шуиськом ни, тужгес но бадӟым саклык висъялом одно ик удмурт литературалы, малы ке шуоно сое асьмелэн нимысьтыз регионлы сыӵе бренд, литературный бренд выллем со ни луэм. Озьы ик нимысьтыз мукет калыкъёслы но, озьы ик асьмелэн дунне выл тодмо ӟуч литературалы но нимысьтыз тани луоз милям адӟытонъёс таджик литературая, кылсярысь, еврей литературая нимысьтыз адӟытонъёс луоз. Адӟытонэз сӥё-дано усьтӥзы. Куноос пӧлын гожъяськисьёс, удмурт азьветлӥсьёс, студентъёс. Ужрадын туала литература сярысь вераськизы, со азьын сылӥсь ужпумъёсты эскеризы, азинсконэз сярысь малпаськизы. Таиз ар юнме шорысь литературалэн ареныз ялэмын ӧвӧл. Солы луыса элькунамы трос пӧртэм ужрадъёс радъяны чакламын. Нырысь ик туэ Йӧскалык лыдӟиськоннилэсь юртсэ тупатон борды басьтӥськозы, ужъёс гужем кутскозы. Но библиотекаосты выль тунсыко книгаосын узырмытозы. Оскеме потэ, выль книгаос басьтэмын луозы национальной библиотекаын но, нылпи библиотекаын но, нош муниципал библиотекаослы туэ висъямын 3 миллион коньдон соослэсь библиотечной фондзэс йыломытон понна. Литературалы сӥзем аре Йӧскалык лыдӟиськонниын но толэзьлы быдэ пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Матысь дыре ини ӧнерчиос Александр Шкляевлэн «Арысь аре» книгаеныз тодматскон презентацие ӧтё. Со бӧрсьы ик пӧртэм калыкъёслэн литературазылы сӥзем конференци радъяськоз. Нош южтолэзе Россиын культуралы сӥзем кат эскериськоз. Со улсын бадӟым инты литературалы висъяны чакламын. Надежда Николаева, Светлана Белых, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кызьпу арама Ижкарысь удмуртъёслэн культурая центрзы луыса ик кылёз. Таӵе оскон кылдӥз Ижкар администраци, йӧскалык политика министерство но «Удмурт кенеш» огазеяськон котырес ӝӧк сьӧрын пумиськылэм бӧрсьы. Мар луоз Кызьпу арамаын, та юан троссэ шугъяськытӥз. Нимысьтыз юалляськон ортчытэм вал карын улӥсьёс пӧлын. Отчы пыриськемъёс огкылысь веразы: арамаын луыны кулэ спорт объектъёс но йӧскалык культурая ужрадъёслы висъям интыос. Удмурт праздникъёс Гербер но Выль, со интыын озьы ик радъяськылоз, кызьы радъяськыло вал, озьы ик со радъяськылоз отын ик. Вераськонъёс мыно удмурт кафе но пуктон ласянь отын, сценаез выльдытон ласянь. Ну, малпан умой, монъя, кызьы ке но спортэз но сыӵе тӥни культурно-массовой мероприятиосты огъя карон. Вӧё дырлы сӥзем элькун шулдыръяськонъёс туэ Тол Бабай дорын ортчозы. Нуналыз тодмо ни, 22-тӥ тулыспал. Куноосты шулдыртозы шаерысь тужгес но усто коллективъёс. Шулдыръяськонлэн тужгес но яркыт люкетэз, валамон, сульдырез сутон луоз. Йӧ вылэ султон праздник арня ӵоже ортчоз. Нуналлы быдэ татын табань, мильым веръяны луоз, валъёсын ворттылыны, гурезьысь нискыланы. Куноосты озьы ик возьмалозы Лымы ныл дорын но финн-угор дуннелэн шоркараз, Быгы гуртын. Таин ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.